chu su song no no ya chaglia chung le bir mano man kha na kar ja si de o chini kai to chini chaya to marong no chini chu chu song no no ya chaglia chung le bir mano man kha na kar ja si de o chini kai to chini chaya to marong no chini chu chu song sum sa klai lang maro bu furu pai lang sinai kai to bu furu pai lang sinai nang si mi se jung no mu thang na nang se fio gui manai kai to jung no fio gui manai nini mokolo jang le chuglia bam sa di kai tor jang no nini mo jong tai jang le lim le ya ho cha wi bam sa di jang no nini mokolo jang le chuglia bam sa di kai tor jang no nini mo jong tai jang le lim le ya ho sa wi bam sa di jang no chini chu chu song sum sa klai lang maro bu furu pai lang sinai kai to bu furu pai lang sinai nang si mi se jung no mu thang na nang se fio gui manai kai to jung no fio gui manai Sini berbahaya pino nai koli tongna, bahai nono lo biar tongna. Sini berbaksa momo suno subana, bahai nono kulo biar tongna. Bisi basi ni khai rumah wudhu, tubuh mana bahai kepona. Bisi langsam muka sungre ni zara, moku bai hamba rela.
Asomano pogay dini hamari lekaway Ay di bono sisipal ke noknay Ambay laynay logoy nagsaplaynay Ay tulisya mong kahamnasi Kapag sirang laynay Basamotang laynay Tusyanoshini na horisi Bishirang zakna morok hamarisi Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai ngi paikha kutung buya kesang buya bohog deraronai tui kutung hai ngi paikha naiwan sokina sidi Jeng borok musunglayo rang khanani jeng musunglayo kheto panthor kobang khlainani musunglayo gonang unglainani moito naraklayano sobraino karei samang sabo sariman glak Tuhaduga Biya wiruzaka Kaidorni hamdama Kairang mani male Sopeka Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk songna ang hamjak ma tei chibai rawi tinini langmani khorang pandawo haina hai lam sokjapio narokno belaike hambai o pandano nai mani bagui tei kaitani kok thairokno khnaragui srangragui tamani bagui narokno belaike hambai tinike sangkhna laibana phunuk jakmani bichap rem thamni tangchi charnismin tangnai chinai jorana tui subraji susawo laidekiani poitok khlainai songno tungluluk hanai ganang kharani khe ani oro phailedi ano karinaro ganang khawi mangla khanai bosau subraji suna poitok khlai karak khe tonai borok molbrom ni bagui chokna hawo tongthai maninai tongthai molbrom ni bagui mannai simia nakar rojaknai kathar khlai rojaknai asuk simia bakhani mokol bai kaham hamya kaham khe nugui mannai laudikia mothani borok asuk khe rangri anglai baikha kaham bai hamya no sinai se manlailia bomo kaham bomo hamya borok ni bakhani mokol phula se chawi thangbai sio nei sanani thangui tongo tabok phaidi okok thairok na tei chung tabok kaham khe salainai khnalainai tamokhe rasa mangtang sakhna bisingti sekam bakhana tiar khlaina laigrana no hani o sini apa nini menggetha suri zathung nini apai tha chok no hani o sini apa
sini apa nini mengketar suri zatun nini hapaitun Clay mano nagar di chang no belai ke ta am jo di pia ham yani ka tero di chang no belai ke ta am jo di pia ham yani ka tero di yakni ka tero di jukno hani osini a Kanawi tontonai kapani kecino ang tini ni o langmani korang pandawo mathang naisa subra Jesu Kristo ni mangkatar bai hai na hai kapang nyapari lam sok japio kijing tini ni pandawo kicang kanalaiwana tesreng laiwana wansok laiwana Phunuk jakmani bijap rem thani tangchi sar nismi tang nei chini jorano tebe khnai donai khabani kichi chang puila sakang khok tang nele grasnai or phunuk jakmani bijap rem thani tangchi charot tuma neisa or chang ama heke subra Jesu Kristo laida kia mothani bororono sama chang nugo aboni bagi ang nono hai nisawo ganang na bagi ani thani soi rang jak paidi kanna bagi ani thaniri kupur bupaidi hakhe nini lasima singsa beba kholobdi nini mokolo rana bagi phulna bagi mokol nugna tuikhe ani thani bithi bupaidi neisingoro seijak nuklaibo khnai tongjanai khapani kiching oro subra Jesu Kristo soi rangjak paidi neisamani bising tuitma sananai Oro bo soi rangsak paidi homani bising tui sananayo boni tui kathar no abo bai sujak di homani te subra Jesu Kristo sawo kanna bagi ani thaneri ko phur paidi hake nini lasima singsa beba kholob di nei aboni bising tui bo tuma sananai homale boni kaham no nadi Bebagi bosana naibo boni thui kathar bai sujak di hake nang kathar nai te kachung kupur nai kaham thakjak nai nei subra Jesu Kristo sumsok kaplang laida kiani mothani borokno sawo khnai tonjanai khapani kiching tini subra Jesu Kristo borokno simi saya tabukni sumsok kaplang sumsok khlainai Poito khlai nai borok no bo okok no kok sawi tongo soi rangsak paidi te kanna bagi ani thani rikupur paidi hakeni ni lasima singsa beba kholobdi nei subra Jesu Kristo sawi tongo khnai done kapani kichen tumuno sum sokhlai tongma tongkhang khi boni thik kathar wo tukukdi te nini beba sum sok sujak nai Nini mokolo phulna bagi rona bagi mokol nokna bagi ani thani bithi bo paiden nei subra Jesu Kristo sawo laida kia mothani borokno tini nono ano bobo okono na kok sawi tongo tini poito khlainai rokni mokol phiyogui ronai angkha phola kathar se oro phola kathar ni kok se sajagui tongo kiching oro bithi paiden nei samani abo phola kathar bai dului tijak di homani se kiching okok laida kia mothani bagi belai kia nang sokmani khnawi tongnai khabani kiching tabake sing khnalaibanu phunok jakmani bijap rem thani tangji chukuo subra Jesu Kristo toma nei sa oro sing sijak nolaibo ang hamjakma borokno khobo khorayo bubo hake
kai chomui sumsok yakardi nei chung sui jak nuklai boro oro kai chomui homani abo ongkha kotung angdi homani kokse khnawi tonjani khabani giching omono boni paithak ni bagui kok rema mothani thani kotung angdi khnai tonjani khabani giching tini nungbo haino kotung angdi kai toni kok sathaniwo srangpho angdi kai toni bagui samung tangphru srangui tangdi bosawo kai chomui hnai bosawo kotung angdi hnai kai toni bagui hor angdi hnai bosawo khnai tonjani khabani giching hor hai kotung angkhe se nung samungo chuknai bukharak sajak tomarok no geleroi romanai khnai tonjani khabani giching o mothani tongluluk no khibina bagui bo mothano huno tini nini bukha ani bukha tomungno tongluluk angui tongmani tongkha hingkhe nonobo anobo bo ok kok no kok honai sba male subrai Jesu Kristo haki bosao kha ki phildi hnai khnai tonjani khabani giching nung bukha ki philna nangnai chung poitok khlainai rok se bukha ki philna nango matangjak mangmania khoborok bukha ki phil thai kirui borok tuma khlai thai male Jisu no se poitok khlai thai kobun motharok ni slai doraku khe o motha laida kia motha sumsok ko siwi bukha ki philna nangnai abono subrai Jesu Kristo sa borok no pia o kha ki philna kok abo tabuk ni borok ni bagi belai khe samungo nang sokjak se kiching tamake ang nono sabo nang o kha ki philna kok no tabuk ni mothani borok no sakhe nono ke bo kaham honglak tamni hinba ke bo o kok no khnana naiya gja khnai tonjani khabani giching phunuk jak mani bisap rem thani tangnai chio chu sijak nolayuk subrai Jesu Kristo laida kia mothani borok no samani khnadi ang duglamo basai dugar buo ani khorang khnawi khoroksa sik duglam phiagui rokhangkhe ang bo bai chanai bobo ang bai chanai nei subrai Jesu Kristo saw kiching tini laida kia mothani borok no simina bo okok no saya nono ano tabok ni poito khlainai rokni bisingni sumsok khlainai rok no bo okok no kok sawi tongo omongkha sumsok borok ni bukha ganao Jesu Kristo basawi tongmani kaya omongkha singsa kaya kiching bo duglam ganao bachai dugar bugo kiching bo dugar sbayu habya subah male subrai Jesu Kristo nang bono habrona bagui nungse boni bagui dugar ma phiok nai kiching nini bukha ni dugar no nung phiok di subrai Jesu Kristo no nini bukha bisingo habrona bagui nini bukha bisingo bo hap phaiglak tomuno nung phiok ya hangkhe khnai tonjani khabani kiching nini bukha gana ono bo je profano basajak muita nargdi ani khorang khnawi khoroksa sik duglam phiogui rokhangkhi angbo baichanai bobu ang baichanai nei subrai Jesu Kristo sawo sumsok kapleng laida kia mothani borokno ti nung ang sumsok khlai thogjak nai borok rokno bu okok no kok sawi tongo subrai Jesu Kristo omo ongkha kereng laiwi tongmani kok kiching kaitoni kok thai charawi tongmani kok te Kristo Jesu no te busrai khe Simon Rawi tongmani kok sioma kiching nang subrai Jesu Kristo ni kok thai bai kereng tongdi phonuk jakmani bichap rem thani tangni ji saw jeng thana siwan ora jeng sijak no layo kiching angkaplai angui ani apha bai baksa boni asuk phango asugui tongma hai angbo kaplai angnai rokno ang bai baksa ani asuk phango asuk ronai nei subrai Jesu Kristo saw kiching ang haino hai sana muchung phiu subrai Jesu Kristo jepru bupa bai kereng mano tiwi sawo apa kaitor bai kereng mano tiwi sawo bo om hai kino sawo ani apa bo tibo sapio ang ani apa ni aro thangnai chungo ko thane biang nuk male John simani kotma kahamrem ni chini tangji sniwo kiching nang khok tangai nai di aro subrai Jesu Kristo sawo ang ani apa ni aro thangnai nei
belai ganalai subrai Jisu Kristo jeno kogruo tomungno ne boni besa engmani tongkang ke subrai Jisu Kristo je thayo achuguyo nungba aro achugui manai ne tawa ke jeng phunuk jakmani bijap rem thani tangni chini thanglai soni ke ching aro jeng sijak nunglaio khunju tongkheba pholamo tharokno samani kokno khnadi nei subrai Jisu Kristo laida kia mothani borokno samani kok o kok thaike jo to mothani bagi subrai Jisu Kristo khuk pelangmani kok sekijing tamni hinba o kok rokno khunju nara per chak rokbu khanana nangnai aboni bagine nung ang chung jo to kai toni kok thairokno teibi srenglai thaniwo belai kha rojak nangnai subrai Jisu Kristo ni kok thai jefru jeng khnalaiwo srenglaiwo bokha rowina khnalaina nangnai tamni hinba subrai Jisu Kristo sawo khunju tongkheba phola motharokno samano khnadi hnai khnai dongre khapani ke ching jeng kai toni pholani aroni ongkhori thangyana tui jeng kai toni pholano se phrangnai sa khlaina nanglainai khnai dongre khapani ke ching nang jefru subrai Jisu Kristo ni kok thai elembak ni kok thai nang busina togo saimania engo kotuk engjago nang suridi phola kathar nono phai chuba phainai aboni kok bisingni kok tuma homani kok yarung sawiro phainai chini bible phrangnai sangkha phola kathar moita narik dikiting abono tomono nang khunju nara perjak hinki bonayo subrai Jisu Kristo nayo nang khnai manthang nei te moitana dikiching nini a khunju nara perjak nini bokhani nini pholani khunju nara perjak no phogui romana ingkha phola kathar sekiching bo sana naimano Simon bai thung abo subrai Jisu Kristo nayo khnai tonjane khapani kiching kaitoni phola simi senini langmawo kaitoni kokthai soike thepawi mano kaitoni phola kathar se nini khunju no phogui rei mano nini khunju khnaya no khnaroi mano omotha khungsini rokni kokno jeng kadakma joranawi khnalaikha srenglaikha te tinike pai thakni motha laida kia mothani kokno te cheng khnalaikha kiching aro bisingo khungsini rokni bisingo ma mlaise hamya kokungkha laida kia motha te ma mlaise kaham kokungkha Philadelphia motha kiching tamni hinba a motharokni kok tumarok tabukni jorani chini tongmung chamung samung rok bai belai belai ke sollai jak khnai dongane khapani kiching ang nono sanamo chungu Philadelphia mothani borok rok hai rok simino subrai Jisu Kristo je salo o hau phaiwi boni poito khlainai kathar bosarokno thumphainai afro aboti borok simino khop jaknai mol phileti saitlang jaknai kathang tutui te laida kia mothani borok rok hai rokheba yakarik langjaknai te subrai Jisu Kristo jolimani a tektokotor ni jorao maman jakbainai khnai dongre khapani kiching tomung no jeng boni mothani borok engma tongkangki boni busak nibu borok engma klayo Pentecost salni simi tabuk jorani poito khlainai rok jo tono subrai Jisu Kristo ni busak sikijing jengkhe paithak ni motha Philadelphia bai laidakia ni borok haini jorao tabuk jeng tonglaibo kaham bai hamya ni jorao jeng tabuk tonglai tongo khnai tongane khapani kiching tabuk ni jorao motha kaham botongo motha hamya botongo borok kaham botongo borok hamya botongo Philadelphia mothani borok kheba kaham laidakia mothani borok kheba hamya laidakia motha engkha tatal phrengnai lama korunai aboni mari Kristoni arini mari eba chaya phrengnai rokni mari diari phatra rokni mari kaitoni kok thaiwo krakhe tongnai mothani mari engkha Philadelphia motha kiching o Philadelphia hai mothane
mulphili tisai tlangjak nai te a mulphili tisai tlangjak thani khobjak nai kiching kai toni kok thai bai haksal jak motha ke tekto kotoro maman jaginai tini khnai tone khapni kiching ifis mothano sama kok bu tini chung chini thani belai ke nang sok jak kok nei ang makhakao borok hojak laibo sabarok male ifis mothani borok subrai jisu kristo bai hojak laibo agi o niro ano hamjak mahai hamjak lai thalia nei khnai tone khapni kiching ne subrai jisu kristo no agi o hamjak tei had hamjak khona nangbono agi o suri tei se suri khona agi o nangbono lob tei le de lob khona abo kristo bai saichung ke kereng laimeng soi thangkha homani kokse subrai jisu kristo belake bakhanang jago abo hai kereng laimeng soi thangjakha ke kichi poito khlainai rokno che kaina thangkha ke sumung thai sabaina sungjagrawo khnai dongjane khapani kichi nang bono hade hamjak hनै borok sungbayo subrai jisu kristo no hade hamjak nai nang subrai jisu no hade hamjak kichi tomono nang bono hamjak mani tongkha angke nang bobai kerengjak nang bono hamjak ma tongkha angke nang bobai kerengui se tongnai tamake nang bobai kerengma kerei hingkele nang tungluluk ngi paikha kutung buya kesang buya bohok deraronai tui kutung hai ngi paikha nei wan sokina sidi subrai jisu kristo sajak abo hai tungluluk rokno kebo khlaibi khibi ronai ne kiching tatal phungnai motha rokni kaya angkha tungluluk angmung a paithak ni motha laidakia motha tatal phungnai rokni kaya abo asuk hamyabo ungya asuk kahambo ungya tamake asuk ke hamya ungnai aro podre pod hamya klai sake hap phaibai nai hap phai mano khnai tone khapni kiching nang tomuno tungluluk borok ungui tongkhang ke poito tungluluk ungui tongkhang ke moito narakdi nini oro podre pod hamya klai sake na hap phai mano nei tungluluk motha kristoni mung hamya khlaio kiching moito narakdi tungluluk borok bo haino kristoni mungno hamya khlaio kiching moito narakdi subrai jisu kristo smirna mothano ta kirina nangya nei shawo tini nono ano bo haino subrai jisu kristo sawo ta kirina nangya nei pergam mothano ke sawo bo suba male subrai jisu kristo haipana ne angno kisa hona tongo nini aroni baksa balam prengmatei tongnai tongo a balam Israel rokno takjak matani thani barok mano charui tongmung sitra ungrowi tongmung sitra tongrowi sumsogo kikhlaidi hनै balakno phrengo hनै chung oro seijak no layo kiching phonukjak mani bisap remnaini tangsi brenismi tangsi ba jorawo chung seijak no layo abo hain norokni bisingo Nikolai Chongrok Prangma tui tongnai bo tongo nei tini chini prangmung belai kirima sing sasi kiching abono Pergamo nukjak tongkha Thiatira mo thano bo subrai jisu kristo sau haipanu nono o kok thaisa hna tongo angkai toni diari juk hnei gosene a bwrei Jezebel no nang soikha bo ani seleng rokno tongmung sitra tongnani phia tagjak motani thani barok mano sana phrengei lama kororuo nei orosung seijak noklayo phunukjak mani bijap remnaini tang nei chiwo subrai jisu kristo Thiatira mothani borokno samani kok Sardis motha angkha saya nei basanai motha khnai tongjane khapani kiching a motha ke pholao kthui subrai jisu kristo sawo nang khlaimano ang saimano borok no kathang hono haifano nang kathise nei phonokjak mani bijap rem thani tang saw chung okok no seijak no layo kiching khnai tonjane khapani kiching
nini mothale kathang de tini nini motha tini bobo tuina nung tini kathang de na pholao kathai de na eba motha kathai bo tongui nung sa de thaiwi tongkhana kiching kabangma borok abohai haifano se poito khlai tongo nei sabayo Philadelphia mothale asukirima singsawiya kiching muitanardi Subra Jesu Kristo o mothano Philadelphia mothano hamya hanya kisapana tamake bosawo ang daktini phainai kablai angui motok man mano khorok sapana segui manya tuikhe nini thani tongmano kaham khe tongdi nei jeng oro Philadelphia motha Subra Jesu Kristo bai sajakma kok jeng sijak tonglayo kichi borok boni kok khanai tongma bai bo borok no kaham huno jengbo abno tv belai sian unananai kiching laida kia mothano ke Subra Jesu Kristo sawo nang tungulu kotung biya kasang biya awani bagi angno bukukni oklai khibinai nei o mothangkha saya phrungnai lama kororonai motha nimari haipanambo o mothano paithak ni bagi kobogo khaki philde nei boni thani phaide nei khnai dong khapani kiching chungtine asukno khana laikrasnai nang Subra Jesu Kristo ni oro khaki phildi tei jeng buskani panna mala lephine apro jeng teibo kaitani kok tharang ti kaham kaham salanai sranglai te boni hamari ya salanai kaito nangmai tonglasthing hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalakoi nai tomani bagi te kaitani kok tharana khnargi sranglagi tomani bagi belai ke hambai Subra Jesu sawo ang norokno hamjakma bagi norokno ma khorayo noi au buma bufa hamjaknai rok bo haino borokni busarokno hamjakmani bagui ma khorayo kaitor chungno jefru khorayui phurungo afru chungbono saknangya angthai kre tam hinba kaitor bai khorai jakfrukhe chung bokha ki philui bini thaniose phainani nango kaitor no jolibui haksalui thangthai kre Subrai sawo Angnini doglam ganawo basawi dugar tok togui tongphaio nei tomong nung phiagui rekhangkhe ang nini noksingo haphainai nei bosawo Subra Jesu kebono jor khe samung khlairia jor khlaiya kebono tomong nung bono jorarkhe bonono chobai man phainai omose kokhe Phari okok thaironi bagi chung taba kaitona hambai lainai te suribui pandana mathagam bakha thanglai suana surinai afa kaitona na belai ke hambai nang chungbai tomani bagi te nini kok thairomani bag hambai afa kaito nini kok thai khnawi chung bakhawa srango bakha tongthogo te poito teibo phan mano tori lagui mannani phan manlayo nana belai ke hambai pandanai tonai jotoni ni busarokno Poito ragi tongmanan chobadi nang bai mang tongmanan chobadi tini khnamani kok thairok tong bkhaw chui narak manan chobadi surima jisuni mongbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk te bukuk song jottona opanal nai tomni bagi jangbuskani panda hain hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jottona hamari bai khobui tonasithang hambai Phaidi Thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khna laigrana Thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha bi tungluluk Khaphangni kiching phaidi tinini sungmariwo hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remthamni tangnoichiwo subrai borose bachai tongo hnei sakhamung e duglamo bi nukawo si nokhlawo di lamawo Khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphongni damsnini bisingo no jungno A B C D bomo ongnai sahor baijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 Sahor prunorokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai Nung o pandano chajakna hane kha khlayo jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai ngai manwana
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Mano
sirang lai lai Biskan mo thang lai lai Bishan mo shiri na ai se Bisirang zakta mo lo hamai se Sini bebang ya prino nai ko li tong na Bahai na no lo biak tong na Sini bebang shamu mo sung no chubana Bahai na no ko lo biak tong na